Yan po si Prince Andrew Digia. Dilat ikaw na. Dilat ikaw, Andrew. Andrew. Dilat anak. Let's say hi to Daddy. Hi, Daddy. Hi, Daddy. Ano? Ang laki na eyes Big na po ako. No. Let's say hi to Daddy. Hi, Daddy. Daddy, anak. Hi, Daddy. Dali, huni ka, huni. Smile, Andrew. Smile ikaw, anak, dali. Smile ka. Dali, smile. Oh, sleepy na naman. Gising mo na, wakey mo na, baby. Wakey, Andrew. Andrew. Oh. Pakita mo yung dimples mo, dali. Pakita mo yung dimples mo. Andrew. Andrew, wakey. Wakey, anak. Dali, pakita mo muna yung dimples mo. Wakey, pogi. Lawa pa, Kels. Tama, Daddy, oh, ganda ng damit niya. Kasya na agad sa kanya, oh. Konti na lang, makakaliitan na agad. Yan ay pang 3 to 6 months na damit. Konti na lang. Hindi na din maisusuot. Dali, anak, pakita mo na yung dimples mo. Andrew! Ho? Napupo ka, anak? Miri! Anak, na-cover mo na naman yung face mo. Don't cover your face, anak. Hi! Hi, baby! Good morning! Dali! Good morning, Mommy! Dali, anak. Ano? Good morning po! Oh, laki na ng eyes, oh. Ay, naku, gumagawa ng milagro yung anak ko. Namumula. Saan ginagawa mo, anak? Gumagawa ng milagro. Nang pupupo ikaw, baby. Andrew. Andrew, dito tingin. Andrew. Oh. Lalaisig ang mga pangibit-ngibit Dini. Dito ka, Rap. Pakita mo kay Daddy yung face mo, Daddy, naku, lumalaki butas ng ilong ng anak mo, Nagpupupo. Ano ba yan? Hi! Good morning! Hi, baby! Hello po! Hello? Naku, sleepy talaga, baby, Mamaya na mag-tip, anak! Bye, bye!